Nyaya din ako. Ngayain ka kanyo ag-ingingit na. Ag English. Basic lang kanya. Dagita nga English Wow! English lagayam. Damang nagkayod, mama. Oh, sige. Agdamag ka. Nya ti damagam. Anati ilikano tika. Antik! Ante, kabsa ni mamang ko nga babae. Oo na pa. Isipe! Saan nga di putunes? Di sipa. Labing! Ravin? Lumnukan ti init. Panagtuturugan, Ravin. Bigatan! Bigatan? Bon. Pinagimuka manan, bigatan. Bigaten. Bigay hu. Ho? Ho? Mm. Pagpasardang tinwang. Ho, ho, kasjay. Ay ngay abaw. About? Ha? Naunag nga banag na ikali at dati abot na kasi. About. Hindi nga stone. Ah, Hindi nga stone. stone? Agsardeng ka. Stone. Kasjay. So. Show? Agbugaw ti manok. Show. Show. Kasjay. Show. Sak. Shock? Ha? Saan nga si ka? Shock. Shock. Adi nga ikuton. Cotton? Babasek nga kakaryam. Kuton.